Mae bore da, croeso cynnes i chi i'r Yn braf iawn cael cwmni ein gilydd. O'n i'n brecwast dynion bore ddo ac o'n i'n trafod y sil gyda'n gilydd ac mae'n fraint, nag yw e, i gael cyfarfod gyda'n gilydd yn frodyr a chwiorydd yn yr arglwydd Iesu Grist heddi gyda'n gilydd mwyn i addoli fe yn gweddio byddwn ni yn gallu gwneud y mwyaf o'r diwrnod mae Duw wedi paratoi ar ein cyfer ni. Ni'n diolch i Gwydion am arwen ni y bore yma. A ni'n dymuno bydd Duw yn agos i ti Gwydion ac yn bendithio ti a nynne wrth i ti'n arwen ni ac agor y gair i ni y bore yma. Mae yna ar ôl yr oedfa, allu fwynhau cwmni a cymdeithas pellach gyda'n gilydd. Os yna le, fi'n cyhoeddi beth sydd ddim lan gan bod ni'n hanner tymor ysgolion, felly does dim ysgolion sil a mae lot nos ddim lan oherwydd hanner tymor, ond mae yna gwrdd-gweddi yma ar nos Fawrth am 7:45 ac yna bydd Wyn yn trafod Wyn chwaith ddim yn trafod emyn ar lain dydd Iau. Dim clybiau, dim bore coffi, dy Gwener. Ac felly bydd na oedfa eto am 5 prynhawn yma dan ofal Gwyn Davies. Ni'n ddiolchgar i Gwyn am gymryd yr oedfa honno. Ac yna, wythnos nesaf, os dwi'n mynd, bydd Emyr, ni'n gweddio yn ôl yn saff o dde Corea ac yn arwen y ddwy oedfa wedyn bydd ysgolion sil yn y bore hefyd. Fi'n siŵr bod chi clywed newyddion yn ystod yr wythnos bod Ronnie Perkins bydd farw ynghynt yn yr wythnos. Ni'n cofio yn arbennig am meleri a gweddill y teulu. Fi'n ymwybodol bod yna brofedigaeth arall i bod yn y teulu hefyd ac ni'n cofio amdano ti meleri ac am y teulu cyfan ac yn gweddio y bydd Duw yn eich cynnal chi gyd yn ystod y cyfnod anodd hwn. Mae ar y 7th y Dachwedd, ar ddi Gwener 7th y Dachwedd, am hanner dydd yn noddfa ym Mhontarddulais i'r rhai sy'n dymuno bod yna. Ni'n cofio am y teulu cyfan ac yn diolch i Dduw am Ronnie a'i ffydd yn yr arglwydd. Dyna'r coeddiadau. Yn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Arglwydd Dduw, ni'n diolch i ti bod ni'n gallu dod at yr un sydd yn adnabod ni, sydd wedi'n creu ni, yn un sydd yn gallu rhoi cysur i ni y bore yma. Ta beth yw'n sefyllfa ni? Ni'n gofyn arbennig i ti fod gyda meleri a'r teulu. Yn diolch i ti am Ronnie fel nes ti weithio yn ei fywyd i. Ac o'r herwydd i dystiolaeth y mywyd, y teulu ac y mywydau eraill. Ac o Dduw, ni'n gweddio bydde ti'n agos at y teulu nawr yn ei galar. Ni'n diolch i ti bod Crist yn un oedd yn gyfarwydd a galar. Ac arglwydd ni'n diolch ti hefyd bod wedi dweud mae fe oedd yr atgyfodiad a'r bywyd. Ac ni'n diolch i ti am y gobeith sydd i ni yn yr arglwydd Iesu Grist. O Dduw, ni'n gweddio byddwn ni'n gweld mwy ohono fe bore yma gyda'n gilydd ac yn wir ar hyd y dydd. Arglwydd ni'n diolch i ti am y gair sydd wedi baratoi. O Dduw, ni'n gweddio i ti roi clistiau ni i wrando ar hyn sydd gyda ti ddweud wrtho ni. Ac o arglwydd, ni'n gweddio i ti nerthu Gwydion wrth y fe yn harwen ni, ac o Dduw, bydden ni'n ymwybodol bod ni ddim yn unig yn dod gyda deilad yma bore yma, i fod yng ond bod ni'n profi dy bresenoldeb di dy hun yn agos ato ni trwy yr ysbryd glân. O Dduw, ni'n diolch i ti bod holl fendithion oedd yn eiddo i Grist bore yma yn eiddo i ni ynddo fe a trwy'r ysbryd glân. A ni'n gweddio wneud y pethau hynny i ni yn fyw heddi os gwyldyfod yn dda
mwyn clod a gogoniant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch, Rodri. Sut wythnos i chi wedi ei gael? Wel, mae'n siŵr bod yn amrywio yn llythrenol o berson i berson. I rai, mae wedi bod yn wythnos anodd. I eraill, falle fwy pleserus, eraill, falle fwy cyffredin. Ni ddim yn gwybod. Mae Duw yn gwybod yn union beth chi wedi profi wythnos yma. Mae e'n gwybod yn union sut ydych chi'n teimlo yn awr. A mae e'n gallu siarad â chi. Galla i ddim roi dim byd i chi heb la bod Duw yn dod a bod e'n siarad. Ond lle ni roi yn hyder, yn arbennig pan bod pethau'n anodd, lle mae bobl yn troi? Wel, ni'n troi at dad trigarog, ni'n troi at iachawdwr sydd yn gwybod beth yw dyddiau anodd ac sydd yn cydymdeimlo. A mae'r emyn gyntaf yn ategu hynny, emyn 2:1-2. Os chi'n dilyn yn y llyfr ymynau, mae yna 3 bennill mai 2 sydd yn y llyfr ymynau. A be mae'r ymynydd yn dweud? O fy Iesu bendigedig, unig gwmni fy unaid gwan, ym mhob adfyd a thrallodion, beth bynnag sydd dod i'n rhannu, dyddiau anodd neu dyddiau cymleth, dal fy ysbryd llesg gwan i'r lan. A thram treflir yma ac acw ar anwadal donau'r byd, cymorth thro, i ddal fy ngafael yn o ti, yr un o hyd. Ac yna yr ail bennill, rhof yn rhoed y fan y fynwyf ar sigledig bethau'r byd. Mae pethau'r byd, lle bynnag fi'n rhoi mae'r byd i gyd, mae yna ansefydlogrwydd. Fi ddim yn saff. Ysgwyd mae y tir o danaf, darnau'n cwmpo i lawr o hyd. Ond os caf fy'n rhoed ei sengi, os gai gamu, yn y dymystl fawr am chwith, hynny yw mewn storm ar gwynt, os fi'n gallu rhoi y cam a'n rhoed ar drygwyddol graig yr oesoedd, ar Iesu Grist ei hun, dyna fan, na sigla byth. Mae gadwch ni foli Iesu bendigedig wrth ganu gyda'n gilydd.
Arglwydd, diolch bod ni'n gallu rhoi y cyfan i'r arglwydd Iesu Grist, a bod yn ddigonol ac yn ddigon cryf i ddal y cyfan ac i'n cynnal ni trwy y cyfan. Bendigedig y fyddwr Iesu. Amen. Wel, ni'n mynd i gael stori'r plant nawr gyda Amanda. Diolch, Amanda. Right, bore da. O, helo, bore da. Chi ar eich gwyliau, dylech chi fod yn llawn egni. Dwi'n eto, bore da. Bore da. Right. Chi'n hoffi ffrwythau? Ie. Ydych? Chi'n hoffi afal? O, afal, right. Wel, sy'n afal dy fi, ond ambell i beth dy fi. Fi wedi bod yn siopa. Ambell i beth dy fi yn y bag yma i ddangos i chi. Pwy sy'n... O, na fi bod hwnna mas wedyn. Pwy sy'n hoffi... Beth yw hwn? Mango. O, chi'n hoffi mango? Ie. Okay. Rai fyna. Pwy sy'n hoffi... Sy'n mynd? Kind of. Beth yw e? Plum, ie, plumsen. Eirin. Right. Pwy sy'n hoffi... Fi'n gwybod bod rhywun yn hoffi hwn, yn edrych yn moli. Chi'n gwybod, y moli'n hoffi bita hwn. Ti, signo'r lemon, achau fi. Okay. Reit, nifer o bobl yn hoffi lemon. Fi wedi bod yn siop ar gyfer yn cacen dolyg i. So mae hwnna hefyd... Oren, ie? Yeah? Hoffi oren? Nawr te, mae hwn yn un o'n hoff ffrwythu. Pwy sy'n hoffi un o'r ein? Beth yw nhw? Pomegranate, ie. Yeah. Hoffi hwnna. Hoffi taro fe, mae'r hadau bach coch yn dod allan. Pwy sy'n hoffi hwn? Mae rhywun i weithio fi, na, nid ffrwyth yw hwnna. Mae e. Mae avocado yn ffrwyth. Okay, pwy sy'n hoffi avocado? Okay. Na. Chi'n hoffi bananas? Ie, mae rhai'n hoffi nhw, rai ddim yn hoffi nhw. Fi'n hoffi nhw. Pa fath o bananas chi'n hoffi? Okay, so, mae Eila yn hoffi'r math yma. Mae 2 fath o bananas da fi bod yma, okay? Chi'n hoffi reina, i chi? Iawn, okay. Felly, chi ddim yn hoffi'r math yma o bananas. Na, beth sydd wedi digwydd rhain? Ie, maen nhw'n mynd yn mysi, maen nhw'n mynd yn frown, yn dyn nhw. Os na fyddai'n ofalus, os na fyddai'n neud rhyw fath o banana bread cyn bo hir allan o'r rhain, bydden nhw yn pydru, bydden nhw. A bydden nhw'n mynd i flasu yn ychyfu, a fydden ni ddim yn ei defnyddio nhw, bydden nhw jyst wedi pydru. Mae gadw nhw ar wahân o'r bwyd arall. Nawr te, tybed, ydy chi yn yr ysgol wedi bod yn dysgu am yr adeg yma o'r flwyddyn? Dy'r athrawon wedi bod yn sôn wrthoch chi am y ffermwyr. Mae'r ffermwyr ar hyn o bryd wedi bod yn brysur iawn yn casglu'r y bwyd maen nhw wedi bod y cnydau, maen nhw wedi bod yn tyfu ar hyd y flwyddyn. Ydyn nhw wedi bod yn sôn wrthoch chi? Falle achos bod ni'n byw mewn dinas, falle bod chi ddim yn canolbwyntio ar hynny, ond yn sicr bydd ysgolion yn y wlad lle mae mwy o ffermydd a mwy o ffermwyr, bydden nhw wedi bod yn canolbwyntio ar yr holl fwyd da yma mae'r ffermwyr wedi gallu tyfu a'i casglu nhw adeg yma'r flwyddyn. Nawr, os gewn ni'r slaid cyntaf, Bed, mae ambell i lun fan hyn i helpu ni i feddwl am beth sydd wedi bod yn digwydd yn ddiweddar. Felly, mae'r rhai ar y top fyna, a'r 2 lun cyntaf yna, allwch chi weld bod nhw'n defnyddio, mae rhai ffermydd mor fawr, a mae gymaint o gynydau a ffrwythau i gael i casglu adeg yma'r flwyddyn, mae nhw'n gorfod defnyddio peiriannau enfawr, fel chi'n gweld fyna, i gasglu'r cnydau neu'r llysiau'r tatws ag ati. Ond, mae yna ambell i wlad dal i fod yn defnyddio anifeiliaid i gasglu cnydau. Fel chi'n gweld, asyn neu rhyw fath o fil fyna. A hefyd, mae yna ambell i wlad dal yn defnyddio pobl i bigo'r y ffrwyth gyda'i dwylo, gyda llaw. A felly dyma adeg y flwyddyn lle mae hwnna'n digwydd. Ar ôl i'r ffermwyr i fod yn brysur iawn, yn gofalu am y tir a gofalu am sut mae'r llysiau'r cnydau'n tyfu,
Dyma'r adeg, mae'r ffrwyth a'r bwyd yn barod, yn stopio tyfu, mae'n barod i gael ei casglu cyn i misoedd y geiaf i ddod. Okay? A wedyn bydd e'n rhy oer iddyn nhw i dyfu, a felly bydden nhw yn pydru ac yn marw fel y bananas yma bron yn neud. Okay? Felly dyma'r adeg maen nhw'n gwneud hynny. A dwi eisiau just cael o bwyntio'n fyr heddi, okay? Ac siarad i chi am y bwyd yma. Okay? Mae yna luniau ohono fan hyn, a hefyd mae yna fwyd fan hyn nawr ar y bwrdd o'ch blaen chi. A'r gair sy'n cael ei ddefnyddio i ddisgrifio'r holl bwyd sy'n cael ei gasglu yw'r cynheuaf. Chi wedi clywed y gair yna blaen? Cynheuaf? Yeah? Ac ar draws ein gwlad ni, sa'n siŵr os llawer ohonyn nhw'n digwydd yng Nghaerdydd achos bod ni'n byw mewn dinas, ond ar draws ein gwlad ni, yn arbennig yn yr ardaloedd gwledig, mae felly ysgolion, eglwysi, capeli, maen nhw wedi bod yn dod ynghyd ac yn cael cyfarfodydd diolchgarwch cynheuaf. Lle mae bobl yn dod ac yn dod ac ambell i fwyd fel hyn i roi diolch am y cynheuaf. I bwy, chi'n meddwl, maen nhw'n rhoi diolch am y bwyd yma? I bwy? Ie, i Dduw. Maen nhw'n rhoi diolch i Dduw achos Duw sydd wedi sicrhau bod y tywydd yn iawn i dyfu'r bwyd yn y lle cyntaf. Duw sydd wedi rhoi'r tir yn y lle cyntaf i blannu'r hadau mwyn sicrhau bod na fwyd a bod na gynheuaf. Duw yw ein creawdwr ni, fe sydd wedi'n creu ni, a Duw hefyd sy'n yn cynnal ni, fe yw'n cynhaliwr ni, creawdwr a'n cynhaliwr. A felly mae'n bwysig, a dyna beth mae'r bobl yn neud ar hyn o bryd, yw diolch i Dduw am y bwyd maen nhw wedi galluogi iddyn nhw dyfu. Ond, ai dim ond adeg yma'r flwyddyn dylen ni fod yn troi at Dduw a diolch iddo fe am yr holl bethau da mae'n rhoi i ni? Na. Felly os gewn ni'r ail sleid, diolch. Rhaid, ochr chwith fyna, ochr yna, mae'r llun yna yn dangos i ni, mae'n atgoffa ni, dylen ni fod yn dod at Dduw, yr un sy'n ni'n creu ni, yr un sy'n yn cynnal ni, a diolch am bob pryd, dylen ni. Diolch i Dduw achos fe sydd wedi galluogi bod y bwyd wedi cyrraedd y plat yn y lle cyntaf. Felly dylen ni fod yn diolch i Dduw. Mae Duw yn caru ni gymaint, mae e wedi addo i roi pob peth sydd ei angen arno ni. A felly wrth bod ni'n diolch i Dduw yn ddyddiol, nid jyst am y bwyd, ond am y dillad, yr arian mae mam a dad wedi cael i brynu'r dillad, i brynu pethau neis i chi, i brynu treats i chi, wrth bod ni'n dod ac yn diolch yn ddyddiol i Dduw ac adnabod mae gan Dduw ei hunan i ni'n cael y pethau da yma, byddai'n cariad ni a'n ffydd ni yn yw yn tyfu ac yn tyfu hefyd. Nawr, hefyd ar y sleid, mae yna boster bach yn sôn am beth. Beth mae'n gweud ar y top? Ie, a banciau bwyd. Okay. So nid yn unig bod e'n bwysig bod ni'n dod ac yn diolch i Dduw am yr holl bethau da mae'n rhoi i ni, beth mae Duw eisiau ni wneud ar holl bethau, wel, gyda peth o'r pethau da yma, i mwynhau nhw i ni, ond, Ania? I roi nhw i bobl eraill. Falle, pan i chi wedi bod yn siopa, chi wedi gweld arwyddion am fanciau bwyd yn y siopa? Lle mae yna focsys a maen nhw'n gofyn i ni roi, unwaith ni wedi prynu rhyw tins neu beth bynnag, ni chi roi nhw wedyn yn y bocs yma, bydd yr bocs yn mynd at bobl sydd ddim yn digon o arian ar hyn o bryd i brynu bwyd. Chi wedi gweld rheini? Wel, yn sicr, mae rhai capeli yn cynnal y banciau yma. Nawr, welwch chi un o'r pethau o ddath ar y sgrin ar y dechrau, a hefyd dros yr wythnos y diwethaf, mae ni wedi cael y cyhoeddiadau bod ni fel capel yn casglu mis yma, casglu arian ac yn casglu bwyd i banc bwyd lleol iawn. Chi'n bod lle mae gybalfa, ydych chi? Ie, jyst draw fyna. Ie, draw fyna. Ond mae capel, eglwys Emmanuel Gybalfa, yn cynnal banc bwyd. A mae'n gyfle i bobl yr ardal i ddod, bobl sydd ddim yn digon arian i brynu bwyd am ba bynnag reswm, a maen nhw'n gallu cael bwyd am ddim. Felly mae'n bwysig bod ni'n diolch i Dduw am bopeth da mae'n rhoi i ni, ond hefyd i gofio, achos bod wedi rhoi holl bethau da mae i ni, mae'n bwysig i ni rannu gyda bobl eraill. Right, un peth arall. Os edrychwn ni'r sleid ola, Bed,
yn y gornel fyna. Okay? I ni'n goffa cofio hefyd bod Duw wedi rhoi y peth neu'r person gorau oll i ni. Pwy ddylen ni fod yn ddiolchgar i Dduw amdano? Pwy wedi anfon i'r groes yn lle ni? Iesu. A felly mae rhaid ni gofio bod Iesu wedi marw yn lle ni, mwyn galluogi ni ddod at y groes, i ddod at Dduw, gofyn am faddeuant, dweud sori, mae'r holl bethau gwael i ni wedi wneud, a wedyn bod ni'n gallu cael perthynas trwy'r groes, trwy Iesu Grist, gyda Duw. Nawr, dwi wedi cynnwys yr adnod yma, sy'n fyr iawn nawr, achos bod Iesu, dyma eiriau Iesu o Efengyl Matthew, achos bod Iesu wedi sôn am y gair i ni wedi bod yn meddwl amdano heddi, cynheuaf. Mae Iesu'n dweud wrth y disgyblion y mae'r cynheuaf yn fawr ond y gweithwyr yn bryn. Mewn geiriau eraill, mae Iesu wedi disgrifio'r holl bobl ar hyn o bryd sydd heb glywed newyddion da'r Efengyl. A mae fel y cynheuaf. Mae lot o fwyd yn cael ei casglu yn ystod y cynheuaf, ond hefyd mae yna lot o bobl fel y bwyd sydd ddim wedi clywed newyddion da. Mae Iesu yn gofyn i bobl i fynd allan i siarad am Iesu, i siarad am yr Efengyl ac i rannu Iesu gyda pobl sydd heb glywed. Mae hwnna'n heri ni gyd, ond yw e? Mae gyda ni ffrindiau, mae gyda ni aelodau'r teulu sydd ddim eto'n nabod ac yn caru Iesu Grist. Wel, mae angen i ni i rannu'r newyddion da, rhannu Iesu Grist gyda nhw. Reit, dwi'n mynd i weddio gyda chi nawr cyn i chi fynd ôl i'ch seddi. O Dduw yn tad, ein cynhaliwr a'n creuwr. Ni'n diolch i ti am bob peth da i ti'n rhoi i ni. Helpa ni os gwylid i fod yn dda, i fod yn fwy diolchgar am bopeth ti'n rhoi i ni. Helpa ni fod yn fwy parod i rannu yr pethau hyn gyda phobl eraill. Rhannu'n amser ni, rhannu'n arian ni, rhannu pob peth gyda pobl i ni'n caru a pobl sydd llai ffodus o'n cwmpas ni. Felly, arglwydd, helpa ni nawr, achub y rhai sydd ddim eto yn caru ac yn nabod Iesu Grist, a helpa'r gweddill ohono ni sy'n ei nabod i siarad am Iesu ac i rannu Iesu gyda pobl eraill o'n cwmpas ni. Amen. Reit, diolch yn fawr. Diolch, Amanda. O'n i'n gofyn i chi ar y cychwyn sydd fath o wythnos chi wedi cael. Ac o'n i'n gweud, mae'n amrywio, siwr o fod o bob un ohono ni, dwi e. Sut wythnos ni'n mynd i gael? Sym syniad efo ni. Mae pethau lli newid yn gyflym iawn. Edrychwch ar y gan i'n mynd i ganu nesaf. Wrth feddwl am Grist, wrth feddwl am Dduw, ffyddlon un, di gyfnewid. Dyw e ddim yn newid. Oesol un, ti yw craig fy hedd, fy heddwch i. Arna ti, rwy'n dibynnu. Galwaf arna ti, fi'n gweddio, drachefn a thrachefn. Galwaf arna ti, drachefn a thrachefn. Ti yw fy nghraig pan ddaw trafferthion. Ti sy'n dal fi'n dyn pan llithra fi. Gydol y storm, dy gariad yw'r angor. Mae ngobaith yn o ti yn llwyr. Falle lle rai ohonyn ni ganu hwn bore yma gyda, diolchgarwch. Falle bod rhai yma bore yma a chi gorfod pregethu y gan yma i chi'ch hunan. Falle bod chi'n profi hyn ar hyn o bryd. A mae'n chi afel. Mae yn ffyddlon, mae'n ddigyfnewid, mae'n mynd i ddal fi. Felly gadewch ni fwydo ar y geiriau yma clod i Grist. Diolch.
Gadewch i ni weddio. O ddew ni yn gweddio os oes yna rai yn mynd trwy storm ar hyn o bryd, y bydden nhw'n dybrofi di, dy gariad di yn angor iddyn nhw yn y storm. Ni'n cyflwyno'r plant i ti os nhw'n cael amser anodd yn yr ysgol, y bydden nhw yn galw arno ti ac yn profi dy fod ti yn help ac yn gymorth ac yn gysur iddyn nhw. Beth bynnag yw yn sefyllfa ni arglwydd siarad â ni, os gweli di fod yn dda, cynnal ni. Bydd dy bobl ac dy ogoniant di. Amen. Wel, ni'n mynd i ddarllen bore yma o un Brenhinoedd, penod 19, a hanes Elias. A jyst i roi chydig o gefndir cyn y benod yma, mae Duw wedi galw Elias mewn dyddiau anodd iawn. Ahab oedd y brenin, a mae'n frenin drwg. Wisio chi blant wedi cael yr hanes yma yn Ysgol Sul. Ahab a Jezebel, brenin a brenhines, drwg, a dwi'n dod â gau ddiwiau, delwau o bob math i Israel ac yn gorfodi bobl i waddoli nhw, a mae'r bobl yn dilyn nhw. A mae Duw yn galw Elias, fi eisiau ti i fynd at Ahab y brenin, a fi eisiau ti ddweud, mae yna farn yn mynd i ddod, os nag ych chi newid, os nag chi'n troi, mae yna newyn yn mynd i ddod. A mae Ahab a Jezebel yn gweud, cer o yma. A mae Elias gorfod dianc, a mae'n dianc i'r anialwch. Ond mae Duw yn dod â newyn i'r wlad. Ond mae Duw yn darparu, mae'n arwain Elias at nant. A mae Elias yn cael dŵr o'r nant. A mae adar, meddyliwch am yna, blant, adar cigfran yn hedfan at Elias bob dydd ac yn rhoi bwyd i Elias y newyn. Yna, mae'r nant yn dod i ben, mae'r dŵr yn peidio, mae'n mynd yn ymlaen, a mae Duw yn dweud bydd wedi dod ar draws gwraig weddw, a gweud wrth i hi roi bara i ti. Mae'n gweld y wraig weddw, ro bara, dim bara gen i roi, dim ond chydig o flawd a chydig o olew sy'n gen i. Digon i falle wneud un, a mae gen i fab. Mae les yw ro'r bara yna i fi bwyda fi, a bydd Duw yn gofalu ar dôl di. A mae'n rhoi y bara, ac o'r pwynt yna ymlaen, diw'r olew byth yn stopio. Mae digon o olew bob dydd. A mae digon o flawd bob dydd i'r wraig yma i fwydo hi a'i phlentyn a Elias. Mae'r mab cael rhyw salwch a mae'n marw. A mae Elias yn gweddio, Duw achub. Mae'r mab yn dod nôl yn fyw. Gyda ar ôl 3 blynedd mae Duw yn dweud wrth Elias, cer at Ahab eto, gweithio fe, gwranda, ti wedi cael y 3 blynedd yma o newyn, mae'r bobl yn dioddau. Gwranda, beth am i ni gael brwydyr? Caerdydd, a holl brofwydi i Baal, pob un o'n nhw, a gewn nhw adeiladu allor, a gewn nhw weddio bydde Duw yn dod â tân ar yr allor. A na i'r un peth i'n Duw i, na i adeiladu allor, a na i weddio ar Duw. A gewn ni weld pwy sy'n dod ar tân. Mae'r profwydi Baal yn dod, a maen nhw'n dod, a maen nhw'n adeiladu'r allor gweddio, maen nhw'n chwipio hunan, Duw, dere, sdim byd yn digwydd. Mae Elias yn dweud, taflwch dŵr ar yr allor. Maen nhw'n taflu dŵr, a eto, a maen nhw'n taflu fwy o ddŵr. A mae Elias yn gweddio, a mae tân yn dod. Dyna lan i penod 19, a nawr mae Dewi mynd i ddarllen i ni o un Brenhinoedd, penod 19, ac yna ar ôl darllen bydd Dewi yn gweddio. Diolch, Dewi. Dewch ni ddarllen gair Duw. Mynegodd Ahab i Jezebel y cwbl yr oedd Elias wedi ei wneud, a'i fod wedi lladd yr holl broffwydi a'r cleddyf. Yna, anfonodd Jezebel negesydd i ddweud wrth Elias, fel hyn y gwnelo'r diwiau i mi, a rhagor, os na fyddaf wedi gwneud dy einioes di fel einioes un ohonynt hwy erbyn yr amser hwn y fori. Ofnodd yntai a dianc am ei einioes, nes dod i Beerseba oedd yn perthyn i Juda. Gadawodd ei was yno, ond aeth ef yn ei flaen daeth diwrnod i'r anialwch. Pan oedd yn cymryd seibiant dan rhyw bren banadl, deisyfodd o'i galon am gael marw, a dwedodd, dyma ddigon bellach o arglwydd. Cymer fy einioes,
oherwydd nid o'i fi ddim gwell na'm hynafiaid. Ond wedi iddo orwedd a chysgu dan rhyw bren banadl, dyna angel yn ei gyffwrdd ac yn dweud wrtho cod, bwyta. A phan edrychodd, wrth ei ben yr oedd teisen radell a ffiolaid o ddŵr, a bwytaodd ac yfed ac ailgysgu. Daeth yr angel yn ôl eilwaith a'i gyffwrdd a dweud cod, bwyta, rhag i'r daith fod yn ormod i ti. Cododd yntau a bwyta ac yfed, a cherddodd yn nerth yr ymborth hwnnw am 20 diwrnod a 20 nos hyd at Horeb, mynydd Duw. Yno, aeth i ogof i aros, a daeth gair yr arglwydd ato gan ddweud, beth a wneud i yma, Elias? Dywedodd yntau, bu mi'n selog iawn dros arglwydd Dduw y lluoedd, cefnodd yr Israeliaid ar dy gyfamod, a bwrwd a llorau lawr, a lladd dy broffwydi a'r cleddyf. Mae fi yn unig sydd ar ôl, ac y maint yn ceisio feinioes unau. Yna, dywedwyd wrtho, dos allan, a saf ar y mynydd o flaen yr arglwydd, a dyma'r arglwydd yn dod heibio. Bu gwynt cryf nerthol yn rhwygo mynyddoedd a dryllio creigiau o flaen yr arglwydd. Nid oedd yr arglwydd yn y gwynt. Ar ôl y gwynt, bu daeargryn. Nid oedd yr arglwydd yn y daeargryn. Ar ôl y daeargryn, bu tân, ond nid oedd yr arglwydd yn y tân. Ar ôl y tân, distawrwydd llethol. Pan glywodd Elias, lapiodd ei wyneb yn ei fantell a mynd i sefyll yng ngena'r ogof, a daeth llais yn gofyn iddo, beth a wneud i yma, Elias? Atebodd yntau, bu mi'n selog iawn dros arglwydd Dduw y lluoedd. Cefnodd yr Israeliaid ar dy gyfamod a bwrwd a llorau lawr, a lladd dy broffwydi a'r cleddyf. Mae fi yn unig sydd ar ôl, ac y maint yn ceisio fe einioes unau. Dywedodd yr arglwydd wytho, dos yn ôl i gyfeiriad anialwch Damascus, a phan gyreiddi, Eneinia Hazael yn frenin ar Syria, a Jehu fab Nimsi yn frenin ar Israel, ac Eliseis fab Saffat o Abel Mehola yn broffwyd yn dy le. Pwy bynnag fydd yn dianc rhag cleddyf Hazael, bydd Jehu yn ei ladd. Pwy bynnag fydd yn dianc rhag cleddyf Jehu, bydd Eliseis yn ei ladd. Ond gadawaf yn weddill yn Israel y 7,000 sydd heb blygu glin i Baal, na'i gysanu. Dewch i ni weddio. O Dduw ein tad a thad ein harglwydd Iesu Grist, ni'n diolch i ti am yr hanesyn hwn am fywyd Elias, gŵr oedd wedi gweld dy ryfeddodau di mewn modd amlwg a chlir, ond sydd eto mewn cyfyngder yn ofni am ei fywyd. O Dduw, mor debyg i ni yma Elias, ni'n gallu fod wedi profi dy fawredd di a dy anrhydedd di a dy ogoniant di, ac eto dyn ni'n profi anobaith. Ond o Dduw, dyn ni'n diolch i ti nad wyt ti yn troi cefn arno ni, nag wyt ti'n gadael ni yn ein anobaith. Ac yn y stori hon, dyn ni'n dysgu bod Elias yn cael ei gynnal gen i ti, o Dduw, ac hefyd yn cael ei nerthu. Dyn ni'n diolch i ti am hynny. Ac dyn ni'n meddwl am y sawl yn ein plith ni o Dduw sydd yn dioddef ar hyn o bryd. Dyn ni'n gofyn i ti i fod yn agos atyn nhw, yn ysbrydol ac yn ymarferol. Dyn ni'n gwyddio bod ti'n helpu ni y nifer ohonyn sydd efallai ddim yn dioddef i fod yn graig i'r bobl hyn, i'w cefnogi nhw, ac i fod yn barod i'w helpu nhw yn y ffordd sydd angen, fel bod ni'n dwy'n gygoniant i ti yn helpu ein cyd-gristnogion, ac hefyd fel bod eraill o gwmpas ni yn gallu gweld y gwahaniaeth mawr mae bod ni'n o dy blantu yn ei wneud i ni. Amen. Diolch, Dewi. Wel, newn ni godi eto y ganu efo'n gilydd. Salm 13, yw e? A mae salmydd yn gofyn, am ba hyd o arglwydd, yr anghofi fi, ac y troi dy wyneb oddi wrth fy nghri. Am ba hyd y dygaf loes a gofid prydd, ac ymtrechan gelyn fel y gwawriau dydd. Edrych arnaf, arglwydd, gwared fi fy new. Dyro rhag fy marw, olau ym llygaid gwew. Rhag ym gelyn frolio wrth ym llygaid gau, fe gorchfygais i ef ac ym lawenhau. Ond yn da chybiaeth, ffyddlon a di ffael, rhof fy ffydd, a chanaf
am dy fod mor hael. Diolch. Gydwch ni weddio. O arglwydd, ni'n troi at y ti nawr cyn troi at y air ac yn gofyn am dy gymorth. Ac o arglwydd ni'n ymwybodol mor wan i ni, fel unigolion, ond ni'n atgoffa ein gilydd dy fod ti'n holl a lluog. Ac felly yn gofyn yn dy ras y bydde di'n siarad â ni ac yn delio ni yn ôl yr amrywiol angen dy glod, gogoniant Iesu Grist ein gwaredwr, ac lles ei eglwys e. Amen. Wel, fi'n troi at y darn ddarllenon ni, un Brenhinoedd penod 19, ond ni'n mynd i edrych ar yr hanes. Cyn bod ni'n dechrau, jyst i fi esbonio, fi yn delio gyda rhywbeth sydd yn eitha anodd mewn ffordd. Mae'n siŵr bod chi'n gweld hynny o'r ymynau. A fi am i chi ddeall, fi ddim yn trio bod yn simplistic. Mae yna lot fwy i ddweud na be byddai yn dweud yn y bregaeth yma. Ond y gweddi yw, trwy nerth Duw, y bydd Duw yn siarad gyda chi. I'r rhain ohonoch chi sydd eto ddim yn credu, gai anwch chi gwrandewch. Okay? Fe fo chi yn dod i sylweddoli, dyma Duw. Ni newydd ganu yn dod. Os fi'n rhoi ymhwys, os fi'n troi a pwyso ar pethau'r byd, maen nhw gyd yn cwmpo. Ond dyma un, ffyddlon, dyma un sydd yn ddig ddim yn newid. Felly gadwch ni edrych ar y darn gyda'n gilydd. Mae gen i 2 bwynt. Tristwch Elias ac yn ail tynerwch Duw. Tristwch Elias ac yn ail tynerwch Duw. Nawr, mae Elias, fel oedd Dewi'n sôn yn ei weddi, mae wedi gweld pethau rhyfeddol. Mae wedi cael ei ddefnyddio gan Dduw mewn ffordd amlwg, goruwch naturiol. Mae wedi profi nerth Duw a cael buddigoliaeth yn erbyn gelynion Duw. Mae wedi cael profiadau, mae'n siŵr oedd yn neud i Elias ei hun i ryfeddu ac i ddiolch
ac i foli Duw, ac i deimlo, waw, mae Duw yn dda. Bendigedig fydd o Duw. Pwy sydd fel ein Duw ni? Nawr, i ni falle ddim wedi profi y profiadau gafodd Elias, y profiadau goruwch naturiol. Ond hynny, ni yn gallu uniaethu gyda Elias, mae Duw wedi gweithio, mae Duw wedi gweithio yn y mywyd i. Mae wedi gweithio yn mywyd pobl eraill, a ni'n gallu gweld hynny. Ni'n gallu gweld Duw wedi cynnal pobl. A mae yna gyfnodau lle ni wedi profi, hyd yn oed ni wedi profi Duw yn cynnal. A Duw yn agos. Y cyfnodau yna, lle oedd yn calonnau ni, wedi cynhesu tuag at Dduw. A gyda rhyw ryfeddod, a falle bod chi yn y fan yna bore yma, a gwyn eich byd chi. A chi'n rhyfeddu, mae Duw yn ei gariad wedi achub fi. Y fath y ras, a mae e'n ffyddlon bob amser. A chi wedi profi y cyfnod yna lle o'ch chi'n yn mwynhau Duw. A chi'n mwynhau bob cyfle i foli Duw ac i wasanaethu Duw. Ond yna, dod i gyfnod o straen, cyfnod anodd, oerni, ysbrydol. Falle gwrthwynebiad pobl. Falle siomedigaethau, a ni yn profi siomedigaethau, ofnau, cyfnodau o dristwch, cyfnodau o anobaith, iselder ysbrydol, i'r pwynt chi'n teimlo, fi eisiau rhoi lan. Wel, dyna lle mae Elias yn y bennod yma. Mae Elias, mae eisiau rhoi lan. Yn wir, mae profiad Elias mor dywyll, mor ddwys. Mae'n dweud, os edrychwch chi yn y bedwaredd adnod, mae'n dymuno, bydde fe marw. Dyma ddigon pellach o arglwydd, cymer fy unioes. Be mae Elias yn dweud? Bydde well bod fi marw. Bydde well gen i marw. Hynny yw, nid rhyw siom bach sydd yma. Mae yna dristwch, mae yna flinder, mae yna straen, mae yna anobaith. I'r graddau, mae Elias yn dweud, bydde'n well bod fi'n marw. Dwi ddim ar ei ben ei hun. Mae Moses yn dweud yr un peth. Yn Niwmeri, pennod 11 a adnod 15. Mae Jeremia yn dweud yr un peth. A Jeremia yn dweud yn Jeremia pennod 20 adnod 18. Mae sawl adnod yn dweud yr un peth, ond dyma mae'n dweud yn yr adnod 18. Pam y deithim allan o'r groth i weld trafferth a gofid a threulio fynyddiau mewn gwarth. Fi'n dyfaru bod fi wedi cael yng ngeni. Yr holl straen a'r gwarth a'r dyddiau o ofid. Na, ni ddim yn delio â hyn yn ysgafn. Mae'n siŵr bod chi, bobl ifanc, yn clywed am hyn. Pobl yn lladd ei hun. Nawr, wrth gwrs, ni'n gyd yn ymwybodol, mae'n siŵr, mae lladd ein hunain yn hollol anghywir. Ac yn y sefyllfa yna, mae'n dod â tristwch yn dweud. Dod â tristwch i llawer o bobl, a mae'n siŵr mae'r person yn y cyflwr yna mewn cyflwr triennus druan bach. Ond mae'n siŵr bod llawer ohono ni ar y degau wedi teimlo elfen o hynny. Bod ni yn teimlo fel rhoi lan. Dyma ddigon. Bydde'n well bydde fi
ddim yma. Neu bydde well gen i beidio bod yma. Mae ystadegau yn dangos bod y teimladau yma yn syndod o gyffredin ymhlith Cristnogion. Nawr mae rhaid ni holi beth achosodd i Elias i fynd i'r fath gyflwr a hyn. Beth gallai achosi ni i fynd i'r fath gyflwr? Nawr, chi yn ymwybodol gyda fi fan hyn. Wrth gwrs mae salwch meddyliol yn gallu effeithio ar y rhai. Ac yn y sefyllfaoedd hynny, mae angen cyngor arbenigol, mae angen meddyginiaeth i sefydlogi'r anghydbwysedd, ac i ni'n dweud ie wir, amen i hynny. Diolch amdano fe. A does dim unrhyw warth o gwbl am hynny. Dim o gwbl. Nawr, ni ddim yn gwybod beth oedd gwead seicolegol Elias. Ond beth sydd wedi achosi Elias i fynd i'r fath gyflwr a hyn, dyna ddigon, cymerfeinioes. Wel, gai awgrymu ar sail hanes Elias, y rhai pethau gallai wedi effeithio ar ei anobaith e. I ddechrau byddai gweld pechod pobl ei bobl ei hun wedi troi cefn ar ddiw ac yn hollol heirllig yn addoli gau ddiwiau. Byddai hyn wedi blino Elias, byddai wedi brifo Elias, byddai wedi dod â blinder iddo fe heb sôn am ei bechod ei hunan. Byddai blinder a straen llethol ei waith e wedi dod â straen, wedi effeithio arno fe. Mi oedd e'n broffwyd ffyddlon i Dduw, ond yn hynod am hoblogaeth. Doedd neb eisiau gwybod am Elias, cer o yma. Mi oedd yn ffyddlon yn cyhoeddi gair Duw mewn dyddiau lle oedd neb eisiau clywed. Dyddiau ysbrydol tywyll. Ac oedd e'n anodd iddo fe, gorfod wynebu hyn dydd ar ôl dydd. Roedd Elias hefyd yn ymwybodol o wrthwynebiad. Gwrthwynebiad yn ei erbyn oedd hefyd gwrthwynebiad at Dduw. Gwrthwynebiad, fel o'n i'n gweud, hirllig tuag at y Dduw. Ac oedd e'n wrthwynebiad ffyrnig ond am ladd Elias. Oedd e'n ffyddlon yn gwneud ar hyn o Duw yn ei ddweud wrtho fe wneud, a maen nhw am ei ladd e. Mae'n siŵr bod y teimlad o unigrwydd yn straen ac yn anodd i Elias. Yr ymwybyddiaeth yna, fi ar ben fy hun fan hyn. Fi ar ben fy hun yn fy ngwrthwynebiad i Ahab a Jezebel a'r holl broffwydi Baal. Yr unigrwydd yna. Ac yna, y gwrthwynebiad ddim yn peidio. Yn parhau, dydd ar ôl dydd, wythnos ar ôl wythnos, blwyddyn ar ôl blwyddyn. A chi ddychmygu Elias ar ôl i'r tân ddisgyn, ar ôl i'r bobl weld proffwydi Baal yn methu, a Duw yn dod. Wel, mae'r dystiolaeth nawr mor amlwg. Mae'n siŵr bydd pawb yn dod i gredu a bydd diwedd ar y gwrthwynebiad. Ond beth sy'n digwydd? Adnod 2, mae Jezebel yn ymateb, mi fydda i yn dy ladd di Elias cyn yr amser yma fori. Y dystiolaeth amlwg. Mae'r gwrthwynebiad, mae'r casineb yn parhau. A chi hefyd yn cael yr argraff fod Elias yn teimlo'n fethiant ei hunan. Bod y gwaith mae wedi wneud i'r arglwydd dros y blynyddoedd, mae wedi bod yn aneffeithiol. Mae wedi dod i ddim. Chi'n cael hynny yn y 4edd adnod. Mae'n cyfleu hynny. Nid dwi fi ddim gwell na'n hynafiaid. Fi'n fethiant. Gai ofyn i chi bore yma, ydych chi'n gallu uniaethu gyda Elias yn hyn? Blinder
gwrthwynebiad, pechod o'n cwmpas ni, pechod personol. Gwrthwynebiad personol, gwrthwynebiad tuag at Dduw, straen, siom, unigrwydd, ymdeimlad o fethiant. Nath hyn arwain i Elias fynd i dywyllwch llethol. Dyma ddigon. Gallai ddim ymdopi mwy. A mae Elias yn dianc. Mae'n rhedeg. Mae'n mynd 100 milltir o Jezreel, dinas Jezebel, i Anialwch, ac yn gorffwyso na dan goeden. Mae wedi cael digon. Nawr yn y cyflwr yma, mae Elias yn dod i gasgliadau anghywir am Dduw, casgliadau anghywir am y sefyllfa, ac i gasgliadau anghywir am ei hun. A maen nhw yn dweud wrtho ni, ydyn nhw, pan ych chi'n isel, wedi blino dan straen, chi methu dadansoddi'n resymol. Maen nhw dweud wrtho chi, peidiwch wneud unrhyw penderfyniad yn y cyflwr yna. Peidiwch anfon llythyr neu neges at rhywun. Peidiwch bod yn feirniadol o rhywun neu sefyllfa. Ych chi ddim yn gallu gweld pethau'n glir. A dyna sefyllfa Elias. Roedd e mewn cyflwr trienus. A falle bod rhywun fan hyn bore yma'n teimlo, fel ai fi'n teimlo. Falle y bydd hynny yn gwynebu eraill o'n ni ryw ddydd, ac i ni ddim yn cymryd hynny yn ysgafn. Ond mae hynny yn mynd â ni at yr ail bwynt. Tynerwch y Duw. Tristwch Elias. Tynerwch y Duw. Mae Elias wedi cael llon bol, adnod 4, dyma ddigon o arglwydd. Cymer fy heinios. Sut mae Duw yn ymateb i eiriau Elias? Beth yn y byd i ti'n dweud, Elias? Dim o gwbl. Be mae Duw yn neud? Mae Duw yn darparu cysgod i Elias. Mae Duw yn darparu cwsg i Elias. A mae'n darparu bwyd i Elias. Tynerwch tad. Dyma chi ofal, dyma chi gariad. Dwchwch ar adnod 5 i 8. Mae Duw yn darparu bod na goeden yn yr anialwch fel fod e'n gallu cysgodi. A mae Duw yn rhoi cwsg i Elias. Ac ni gyd yn ymwybodol pan i ni dan straen, mae cwsg yn anodd. A mae Duw yn darparu, mae'n sicrhau bod cwsg yn dod i Elias. Mae e'n cysgu. Ond yna mae Duw yn deffro Elias hefyd. Dyw e ddim am i Elias aros yn y cyflwr o gysgu am rhy hir. Mae e'n codi. Ond edrychwch ar sut mae Duw yn deffro Elias. Dyw e ddim yn taflu dŵr oer dros Elias. Deffra, quick! Dyw e ddim yn mynd at Elias ag ysgwyd ac yn ei ddychryn e. Drwchwch ar 5 adnod. Dyna angel yn ei gyffwrdd. Chi'n gweld y tynerwch fan hyn? Byddai Catrin ddim yn meindio fi ddweud hyn. Fi wedi cael caniatad i ddweud. Oedd Catrin ddim yn licio codi yn ei harddegau. Yn y bore, oedd hi ddim yn dda iawn yn y bore, ac oedd ei thad i, dad cu, oedd e'n gwybod hynny. A be bydde dad cu yn neud bob bore, pan oedd Catrin yn ei arddegau, bydde fe'n mynd ati hi yn y gwely, a bydde fe'n symud ei fus o gwmpas gwyneb Catrin. Ac ar ôl symud y bus o gwmpas i gwyneb i, Catrin, deffra. Tynerwch tad. A mae Duw yn anfon angel
A mae'r angel ddim yn ysgwyd yn cyffwrdd a Elias. Mae Iowan yn profi'r un peth yn datguddiad penod 1 adnod 17. Mae'n cael gweledigaeth o Iesu Grist. Penod 1 adnod 17. Pan welai sef, syrthiais wrth ei draed fel un marw. Be mae Iesu Grist yn neud? Gosododd yntau law dde arnaf. Paid â gofni. Tynerwch y tad. Ond mae Duw hefyd yn paratoi bwyd i Elias. Cod bwyta. Nawr falle bydd Elias ddim yn agawydd bwyd. Ond mae Duw yn gwybod mae hwn yn bwysig. Mae gen i gonsern am dy enaid, mae gen i gonsern am dy gorff. Cod bwyta. Mae'n ymarferol ei ofal, a mae'n braf, yn dweud, codi, a mae rhywun wedi paratoi bwyd ar eich cyfer chi. A mae Duw sydd yn rheoli y bydysawd i gyd, mae Duw yn paratoi bwyd ar gyfer Elias, yn coginio bwyd i Elias. Dyma chi gonsarn, dyma chi dynerwch, dyma chi ofal ymarferol doeth. Mae Elias yn codi, a mae'n bwyta, a mae'n mynd nôl i gysgu. A mae Duw yn caniatáu iddo fe fynd nôl i gysgu. Mae Duw am y gorau o blant. Ac ar y pwynt yma, ar hyn o bryd cwsg oedd angen ar Elias. Ac felly mae Elias yn codi yn bwyta ac yna mynd nôl i gysgu. A mae Duw yn deffro Elias ar ail dro ac eto yr un ffordd, yr un tynerwch. Adnod 7. Daeth yr angel nôl eilwaith a'i gyffwrdd a dweud, cod bwyta, rhager daeth fod yn ormod i ti. Eto, cod bwyta. Ond tro hyn, rhager daeth fod yn ormod i ti. Be sydd gyda ni fan hyn? Wel, mae Duw yn ei dynerwch a'i gariad yn dweud yn anuniongyrchol i Elias, mae gen i waith eto i ti. Ie, fi'n ymwybodol, ti di disgyn, ti di mynd i gyflwr truenus ag anodd, ond ti werthfawr i fi. Dyw anghariad i ddim wedi newid, a fi am dy ddefnyddio di eto. Mae gen i waith pellach i ti wneud, Elias. A chael dychmygu Elias yn teimlo, mwy o waith i fi. Ie, i ti. Ydych chi'n teimlo bore yma? Dipyn bach fel Elias. Does gen i ddim byd mwy gallai gyfrannu. Fi'n hopeless. Fi'n anheilwng. Falle bod chi'n teimlo bod chi ar hyn o bryd mewn tywyllwch, neu falle bod chi'n teimlo bod chi wedi bod mewn tywyllwch. A chi'n teimlo yn hollol onest, be sydd gen i i gynnig? Falle bod chi'n meddwl beth yn y byd fydd gen i i gynnig ar ôl dod o'r tywyllwch yma. Fi'n dweud yn dyner ac yn ostyngedig y Duw am i chi glywed bore yma. Ti yn werthfawr i fi. Mae gen i waith i ti wneud eto. Fi? Ie. Ond cyn wynebu y gwaith, roedd Duw am baratoi Elias ar gyfer y gwaith. A mae Elias yn cerdded am 40 diwrnod. A mae'n cael ei arwain i fynydd Horeb, neu mynydd Sinai. Mynydd Duw, adnod 8.
Pa fynydd yw hwn? Wel, wrth gwrs, mynydd lle mae Duw, lle nath Duw gyfamod gyda'i bobl. Trwy law Moses. Mynydd bydde yn atgoffa Elias o gariad Duw. Mynydd bydde yn atgoffa Elias bod Duw yn dduw cyfamodol, yn un sy'n cadw ei addewid, yn dduw mawr, yn dduw grymus, yn dduw graslon, yn dduw ffyddlon. A tra bod Elias ar y mynydd, mae Duw yn ei dosturi, yn ei dynerwch, yn ei ofal, yn rhoi cyfle fan hyn i Elias i rannu ei faich. I ddod a'i gwyn. Edrychwch ar adnod 9 i 12. Adnod 9 i 12. Dychmygwch plentyn. Dychmygwch plentyn bach yn crio yn ofnadw mewn ystafell. A mae dad yn dod mewn i'r ystafell a mae'n gweld y plentyn yn beichio crio. A methu ei ladlu. Be bydde tad da yn gwneud? Wel, bydde tad da yn mynd at y plentyn ac yn rhoi cwtch. Ac yn cwtsio'r plentyn ac yn dweud, Nani, mae'n iawn, fi yma nawr. Stopio crio. Ti'n saff. Ac ar ôl y cyfnod o gwtsio ac o galanogi, plentyn yn araf bach stopio crio. A wedyn bydde'r tad yn gofyn, reit, oce. Be sy'n bod? Mae Duw fel petai wedi bod yn cwtsio Elias am dros 40 diwrnod. A nawr, a dim ond nawr, mae Duw yn gofyn i Elias fel petai, be sy'n bod? Mae wedi rhoi ei ofal, a'i freichiau, a'i gonsyrn, a'i gariad. Ti'n iawn? Fi gyda ti, ti'n saff? Oce, Elias, be sy'n bod? A mae Elias yn cael cyfle i ddweud. A mae'n dweud yn agored ac yn onest ger bron Duw. A mae gyda ni sawl enghraifft yn y Beibl yn dos e. O Duw yn annog hynny. Blant, dwedwch wrtho fi. Sut ydych chi'n teimlo? Byddwch yn onest. Dyna pam ganon ni Salm 13. Un o salmau galarnad, salmau galaru, lle mae'r salmydd yn dod. Pam ti di anghofio fi o Dduw? Pam i ti'n gadael fi ben fy hun? Mae'n onest ger bron Duw, a mae Duw yn rhoi y cyfle i Elias i rannu ei faich gyda fe. A sut mae Duw yn ymateb? Wel, ni'n cael y digwyddiad rhyfedd yna, y rhyfeddol yna. Mae Duw yn atgoffa Elias o'i allu e, o'i fawredd e, o'i nerth e. Be mae'n dweud wrth Elias, cer i flaen yr ogof. A be mae Elias yn gweld? Mae'n gweld effaith gwynt rhyfeddol. A mae'n gweld, mae'r gwynt mor gryf, mae y creigiau yn dryllio. Ac yna, mae yna ddaeargryn. A chi'n dychmygu, Elias yn dal yn dyn, yn yw ddeiar yn ysgwyd. Ac yna mae tân yn dod. A chi'n dychmygu, Elias yn rhyfeddu ac yn i'r adden, boes, yma chi nerth. Dyma chi allu. Gallu Duw, nerth, rhyfeddol Duw. Ond yna yn adnod 12, mae Elias yn clywed Duw yn siarad ag e. Ond yn siarad mewn llais distaw main. Mae'n clywed Duw yn siarad nid yn y pethau mawr, ond yn y llais distaw main, llais tyner. O, ydy mae Duw yn danysol. Mae ei nerth e tu hwnt i'n dealltwriaeth ni. Ni ond yn cael rhyw gibolwg o fawredd a nerth Duw. A mae'n dod at Elias ac yn siarad Elias a llais tawel.
Ac ar ôl y profiad yma, chi'n cael yr argraff bod Elias yn barod nawr. Reit, y nerth Dduw i fynd ymlaen ac i wasanaethu eto. Gai ofyn eto, os rhywun bore yma yn teimlo fel Elias, dyma ddigon. Gallai ddim ymlaen. A mae Duw yn dweud wrtho ti, ti dal yr un mor gwerthfawr ag erioed a gyfyddyd i byth. A mae gen I waith I ti wneud eto. Ond cyn mynd ati I wneud y gwaith, mae Duw fel petai'n arwain I bore yma, nid I fynydd Seinau, ond I fynydd Calfaria. Mynydd, nid jyst yr arglwydd, ond mynydd yr arglwydd Iesu Grist. A be mae'r mynydd yma'n atgoffa ni ohono fe? Cariad. Cariad Duw, cariad Iesu Grist ato ti. Gras Duw, cyfamod tragwyddol Duw, ffyddlondeb tragwyddol y Duw, ei ofal e. Wrth ni droi nôl i'r groes, mae fel tese, byddaiwch fi am hyn, ond mae fel tese bod Duw yn cofleidio ni. Wrth ni fynd nôl i'r groes, ac atgoffa be ddigwyddodd ar y groes, mae fel tese Duw yn rhoi ei freichiau yn cwmpas ni ac yn atgoffa ni, Gristion, ti'n saff, paid â poeni, fi gyda ti, fi'n dy garu di. Ar y mynydd Calfaria ni'n gweld, ni'n gweld tân, ni'n gweld grym, ni'n gweld nerth, ni'n gweld gallu rhyfeddol Duw yn ennill y fuddugoliaeth yn erbyn y diafol, yn erbyn pechod. Ac ar yr un pryd fe petai, ni'n clywed llais tawel, tyner, maddeiant. Ti'n saff, mae'r cyfan wedi ei dalu. Gai annog ni I wario amser ar y mynydd yma. I atgoffa, mae Duw yn dweud, peidiwch ofni, fi gyda chi bob amser. Falle bod chi ddim yn teimlo hynny ar hyn o bryd. Falle bod chi mewn lle tywyll ar hyn o bryd, paid â gofni. Fi gyda ti. Ac yna ngoleuni y cariad a'r nerth a'r sicrwydd yna bod ni'n mynd ymlaen. Ac unwaith eto, yn gwasanaethu, fi wedi bod mewn cyflwr anodd, truenus. Ond mae Duw dal ei ofal, dal yn eich caru chi, a dal I fod gyda gwaith ar eich cyfer chi. Falle bod ni'n teimlo hynny ar hyn o bryd. Gai annog ni gyd I droi I Galfaria yn gyson. Atgoffa'n hunan, o gariad, cariad, cariad Duw. O'i nerth o ddiganolrwydd aberth Iesu Grist, ni'n ddiogel, ni'n saff. Mae'r un yma gyda ni. Yn ironig iawn, mae Elias yn gofyn, cymerfeinios, fi eisiau marw. Ac yn ironig iawn, mae'n un o'r ychydig bobl nath erioed farw. Os chi'n cofio nath Duw I gymryd cyn farwolaeth, cerbyd o dan y dod I nôl ac yn mynd â fe'r neboedd heb wynebu marwolaeth. Ac yn ysbrydol, mae hynny wir amdano ti, Gristion. Mi y corff yma marw. Ond bydd e'n enaid ni'n mynd syth i'r nefoedd. Bydd dim ein eiliad yn ein bywyd ni, lle na fydd Duw gyda ni, yn ein gwarchod ac yn ein cadw. Os ych chi ddim yn Gristion bore yma,
gai atgoffa chi yn dyner ac yn ostyngedig, mae Duw yn dan ysol. Peidiwch gwrthod Duw heb ystyried. Chi'n gwrthod un sydd yn dan ysol. O, mae e'n drigarog. Dyna sut mae Duw yn disgrifio ei hun yn benna, trigarog a graslon. A mae Duw, gwrandewch, mae Duw yn ei air yn gwahodd chi yn dyner bore yma. Dewch, pam i chi'n oedi? Dewch. Falle fydd na stormydd, falle fydd na gyfnodau tywyll, ond byddai gyda chi, a mi fyddwch chi'n saff. A mi fyddai yn eich defnyddio chi eich gwendid, yr amrywiol ddomiau, byddai yn eich defnyddio chi eto. Nawr, fel o'n i'n gweud, fi'n ymwybodol, fi'n jyst yn cyffwrdd, yn fras iawn. Ond yng ngweddi yw bydd Duw trwy ei air, trwy'r ysbryd, yn siarad â ni yn ôl yn amrywiol angen. Ac byddwch chi yn myfyrio ar Calfaria. Ac fyna yn profi nerth a gras Duw. Gyrwch ni weddio. O Dduw ein Tad, diolch fod ti'n abod bob un ohono ni y funud yma, yn gwybod yn sefyllfa ni. Ni yn byw mewn byd o bechod ac ni'n mor ymwybodol o hynny. O bechod yn ein cymdeithas ni ac y pechod yn o'n ni'n hunain. Ond o arglwydd diolch lle bynnag i ni, y bydde di gyda ni. A dy fod ti yn ein caru ni ac yn mynd ein caru ni am byth. Na all neb ddwyn na newid y sefyllfa yna. Ffyddlon un, di gyfnewid. O arglwydd diolch i ti. Cyni'n gofyn awr y bydde di'n ymwneud â bob un yn y gynulleidfa yma yn ôl ei angen. O arglwydd. Y rhai sydd yn mynd trwy storm ar hyn o bryd, i ni'n ei codi nhw. Ger dy fron di nawr yn gofyn y bydde di'n ei cynnal ac yn rhoi dy dangnefedd iddyn nhw, yn rhoi dy nerth ac y bydden nhw yn gallu, unwaith eto, o fod ym Mring Calfaria, yn gallu wynebu bod eto yn weisio ni ti trwy dy ras a dy nerth dy hun. Clyw ni a derbyn ni yn enw Iesu Grist. Amen. Nw'n ni ganu i orffen, emyn. Ie, falle bod ni'n wan, ond mae'n hyder ni yn new. Pan fydd ffydd yn bygwth ffoi arglwydd, dal fi'n dyn. Pan fod temtiwr bron am troi arglwydd, dal fi'n dyn. Gwan yw fy ngafael i yn dy law, ar fy nhaith drwy'r byd, ofnau lawer i mi ddaw arglwydd. Dal fi'n dyn, a mae'r gitgan yn atgyfnerthu i ni ac yn atgoffa ni, mi fydd yn dal ni'n dyn. Duw, fe dalian dyn. Duw am dalian dyn. Cariad, ceidwad, trosof sydd. Duw am dalia yn dyn.
ddiwedd oedfa, mae emyr neu pwy bynnag sydd yma yn gweddio. Ond yna, mae'n rhoi y fendith. A fi eisiau chi wybod, y fendith yw, benediction, geiriau mae Dew. Ni'n gweddio o'r Ddew, ond yma geiriau Dew i ni. A un o'r bendithion cyntaf, mae sawl un yn y Beibl, un o'r bendithion cyntaf, mae yn Niwmeri, y 6 bennod. Ac felly, fe weddio ni, ond wrth i fi weddio, byddwch yn ymwybodol, dyma beth mae Dew am i chi glywed. Dyma beth o Dew am i bobl e glywed ar ddiwedd ei oedfawon nhw. Gadewch ni weddio. Bydded i'r arglwydd dyfendithio ath gadw. Bydded i'r arglwydd lywyrchu ei wyneb arnat a bod yn drigarog wrthyt. Bydded i'r arglwydd edrych arnat a rhoi i ti heddwch. Amen.